Vai jogar do rei do HD. Svona, þá var hættur að vera skakur. Hvað gerum við hamarinn? Nei, ekki kannski með hamri. Ekki. Herri, það er svolítið skýttu, prófa að þrýfa, kannski réttist að það. Það verður að þrýfa hann aftur. Ekki ætlaði að segja mér að það er eitthvað verið að þrýfa hann á spegil. Jú, það verður að þrýfa hann aftur. Það verður að skýr. Hættu þessu! Já, ég er bara að skrifa nafnið mitt í hreinu spegili. Ég sagði ekki að væri hreinn, ég sagði ég var að reyna að þrýfa hann á. Já, fyrir ekki. Það búið rústaðar í hlutinu. Góð skemmtun.